Sistem, layar 2 dipilih. Layar mati. Oke, halo semuanya, balik lagi bersama Tunanetra Pasti Bisa. Oke, sebelumnya saya mau minta maaf terlebih dahulu ke kalian semua karena apa? Yang semalam itu nggak jadi reviewnya. Ya, jadi gini, sebenarnya memang saya sudah membuat reviewnya. Hanya saja suaranya yang kita review ini justru lebih keras daripada suara saya menjelaskan, ya. Terus saya mau buatnya itu pagi, ya. Tapi kalau pagi takutnya nggak keburu, soalnya kan saya masih ada kesibukan lain juga, sekolah lah ya. Ini hari apa ini? Hari Jumat. Nah, jadi makanya sebagai permintaan maaf saya bakal review dua sesuatu sekaligus. Oke. Apa itu? Langsung aja. Pukul 6 lewat 3 menit PM. Peluncur sistem. Folder. Play mobil. Game music. Driving Indonesia. Nah, kemarin kan kita udah bahas nih yang di video efek suara mobil yang bisa buat drama itu ya. The Car GUI. Sekarang kita mau yang versi Indonesianya. Penyaringan. Cari. Driving Indonesia 411 video. V channel menu. Kecepatan ucapan. Salin. Kecepatan ucapan. 70. 60. Default. POV review Daihatsu New Xenia 1. Ini V review. driving POV Suzuki XL 7 beta 1. V video driving POV Toyota Grand Avanza 1. Driving POV Toyota New Veloz 1.5. Driving POV Tuh kan? Daihatsu New Xenia 1.3 XM. Default. Mobil Indonesia semua namanya nih. Driving POV Toyota Avanza lama 1.3G. POV review Linding WV. V driving POV Honda WR VRS 1. Driving POV Toyota Agya Race Car 1.2 MT. Driving POV Toyota Rush G 2019 at Jakarta City Drive Update menjelang 2023 Senayan, Sudirman, SCBD. Yem hapus iklan, hapus itu, menutup. Driving Indonesia. Layar mati. Ini. Dengerin aja. Tuh. Driving Indonesia. Wow. Keren ya. Toyota Rush. Ini. Suaranya Indonesia banget kan? Tuh kalian dengerin. Ini sangat-sangat mantap. Yang disarankan banget kalau kalian mau pakai yang ini untuk ngedit video. Oke, kita cari yang lain. Pukul 6 lewat 5 menit PM. Bagusan mana guys? Kalian bisa komentar nanti ya. Driving Indonesia. Yang The Car GUI atau yang Driving Indonesia, yang benar-benar di Indonesia. Lap jeda. Drive. Passenger POV driving Toyota. V video menu. POV review Hyundai Star. Driving POV Wuling Air IV 200. Driving POV Daihatsu Terios Facelift. POV review Toyota. Driving POV Toyota Rush GR Sport 1. Driving POV Nissan New Livina 1.5. Driving POV Mitsubishi Pajero Sport Dakar 2. V POV review Toyota. Ngajarin cewek. New All Working Code. Driving POV Driving POV Toyota New Agya 1.2 GC VT 2023 test drive di puncak dan tol akselerasi dan handling ASMR drive. Pukul 6 lewat 5 menit PM. Layar mati. Nih, Toyota Agya. Dari Indonesia ya suaranya ya. Pukul 6 lewat 6. Driving POV Toyota. Kamera. Layar mati. Tuh kan. Beda minusnya. Driving Indonesia ada minusnya ini. Ini bukan saya bermaksud buat ngejek atau gimana. Sebenarnya
Oke lah, bagus juga ini. Jadi kita bisa tahu efek suara bagasinya gimana dan lain-lain. Tuh kan, apakah setelah ini langsung jalan? Oh, tentu saja tidak. Tidak ya. Tuh, buka dulu pintu tengah. Baris kedua. Ini mungkin kayaknya ya, baris kedua nih. Nah, kalau di review kan dia ngomong ya, di bagian belakang gini gini gini, nah kayak gini dia ngomong. Oke, tapi Pukul 6:08 PM. gak ada salahnya. Gak ada salahnya, karena kita bisa tahu suara bagasinya itu kalau dibuka kayak gimana, terus suara sensor mobilnya juga. Tapi kalau mundur jarang sih, Lap jeda. kebanyakan langsung maju ya, karena emang enak sih. Jadi nggak usah mundur dulu karena harus lihat belakang dan lain-lain. Drive POV review Suzuki. Driving POV highway test drive new Toyota Avanza S1. POV review Hyundai C. Driving POV Daihatsu Sigra Facelift M1. POV review Suzuki. Road trip mudik. POV drive Indonesia Toyota Avanza 1. Pajero Sport Facelift POV driving Znixki Hybrid High Speed Racing Tol Malang Surabaya AY. POV driving Avanza 1. Dubai Banjiramet. Pakai tank untuk ada Suzuki itu. POV driving Innova Znixki Hybrid. Driving POV Toyota Kijang Innova Reborn 2.0 GR 2016 test drive tanjakan pegunungan default. POV review Toyota. Driving POV Toyota Kijang Innova Reborn 2.0 GR 2016 test drive tanjakan dan jalan sempit default. Music. Ini coba. Hapus iklan. Iklan ini menutup. Driving Indonesia. Layar mati. Toyota Innova Reborn. Ini nih yang spesial dan saya seneng banget, karena dia cuma ngecek mesin doang. Ini yang saya senang karena dia nggak lama-lama. Kalau yang lain kan masih cek pintu belakang dulu. Dan setelah saya cari tahu karena apa, ini mobilnya Bank Driving Indonesia sendiri. Jadi ngapain dicek-cek gitu ya mungkin. Kalau sewaan kan bisa aja ada yang rusak gitu kan. Dia duduk dulu di belakang, terus turun. Dan di videonya yang terbaru baru dicek-cekin ya. Yang kemarin itu lebaran pertama. Jadi kan ngecek mesin doang. Tapi hal kayak gini emang harus dilakuin sih. Apalagi kalau mau perjalanan jauh, memang harus dicek mesinnya. Ini ilmu yang harus kalian praktekkan. Atau diajarin ke orang tua kalian. Kalau kalian dimarahin, tunjukin aja video ini ya. Aduh. Ini dia cuma cek-cek di belakang ada, di depan ada apa aja gitu ya. Di belakang biasanya ya tempat duduk, terus jarak kursi depan itu berapa. Ini ada dashboard. Nah, dia langsung pakai seat belt. Oke.
N D. Lampu sen, wih, Innova banget kan suaranya. Ini hampir sama dengan Fortuner. Suaranya loh. Wih. Indonesia banget kan? Pukul 6, driving POV Toyota sebelum jeda. Oke. Driving Nah, Indonesia. yang akan saya review yang kedua ini apa sih? Apa ya? Ini agak lain. Nah, Kembali ke atas. Bayangan pemberi seputar lewat slip ponsel ini. Sistem ciut AZ jeda. sebentar ya guys, saya jeda dulu nanti saya lanjut lagi. AZ jeda. The Chargui. Hah? Decargui? Bukannya ini udah pernah ya? Iya udah. Tapi apa? Kita review apa yang diupload sama Bang Decargui ini. Yang terbaru apa nih kira-kira? Kita review dulu. Biar kalian bisa milih-milih nih. Penyaringan cari. Dan di update-annya ada mobil Indonesia juga loh. Coba ya. V Channel Chevrolet VV Toyota Fortuner 4X4 Power Driving Masinagu di Forest 3.0 LD4D4K The Chargui ASMR nomor 20 The Chargui 9,7 V Toyota Innova Cross Hybrid Power Driving 2000 Toyota Fortuner 4X4 Power Driving 2013 model Corolla 3 Toyota Fortuner 4X4 Power Drive Toyota Fortuner 4X2 Power Driving Fun Drive 2017 model 2.8 L4K ASMR The Chargui Default Hub iklan ini menutup. The Chargui. Yang terbaru. Layar mati. Wih. Wih, Fortuner. Indonesia lagi nih mobilnya. Dan saya heran kenapa lebih sering Fortuner yang lama-lama gitu kan, yang model lama. Wih, klaksonnya. Apakah karena itu miliknya si orang ini, si YouTuber ini, si Bang Decargui? Atau gimana? Karena kalau mobil milik sendiri, kita mau driving selama apapun ya terserah, karena kan itu mobil kita sendiri gitu kan. Oke. Ini cocoknya memang buat drama-drama di game-game gitu ya. Oke. Jalan. Wih. Mantul suaranya guys. Oke. Pukul 6 lewat Cari lagi 16 menit. Jeda. Toyota Fortuner 4 VV Toyota Fortuner 4X4 Audi A3 2015 mod Toyota Rumion 2024 Relaxing Driving Rain Puff Drive Toyota Fortuner Actirably 4K ASM Toyota Rumion 2024 model Puff Default. Layar mati. Ini baru bulan puasa kemarin. Toyota Rumion kayaknya nggak ada di Indonesia ini. Ini mobil luar negeri fix. Karena memang dia dari luar negeri sih, entah dari Amerika atau dari Rusia, saya juga nggak tahu. Toyota Rumion, saya nggak pernah tahu guys. Kayaknya ini bukan di Indonesia ya, beneran sih. Karena dari bahasa-bahasa di komentarnya itu udah ketahuan banget. Wih. Oke, gimana?
Iya guys, ini bukan di Indonesia ini guys. Tuh kan. Nah kayak gini ya. Pukul 6:18 PM. The Chargui. Kembali ke atas. The Chargui. Penyari Toyota Fortuner. Audi A3. Toyota. Relax. VW Pop Drive Toyota Fortuner Diesel Automatic 4X4. Isuzu Brand 2020. Mahindra Thar 2013 Toyota Fortuner. Fortuner 4X4 POV 2000. POV Drive Toyota Fortuner 4. 2021 Toyota Fortuner. 2023 Toyota Fortuner Ltd. Manila Driving. 2024 Toyota Land Cruiser View The Legend Return. Toyota Fortuner 4X2 POV Driving Fun Drive 2000. VW Maruti Suzuki Jimny Chevrolet Maruti Suzuki Jimny Nah, 5 ini. 2023 default. Suzuki Jimny Layar mati. 5 pintu ya. Suzuki Jimny 5 pintu. Yang terbaru banget ini. Kalau nggak salah juga yang terbaru. Ini pas lebaran diuploadnya. Saya masih inget banget, yaitu lebaran hari ketiga. Ini cocok banget pokoknya nih. Cocok karena mobil ini ada di Indonesia juga. Dan baru kali ini si Bang Becargui banyak drama ngecek. Ini gak usah kita review Pukul ya. 6:20 The Chargui Bil Lap Jeda. Oke, jadi Salin Kecepat 6 70 75 70 75 default. Utama. Layar 1. Layar 3. Layar 2 dipilih. ya sampai sini aja. Dan kalian lebih pilih mana nih? Becargui atau Driving Indonesia? Kalau saya sih sebenarnya lebih memilih Driving Indonesia. Karena apa? Satu, semua mobil yang dia driving itu beneran ada di Indonesia gitu, yang dia setir, yang dia review. Jadi kan kita tahu nih mobil terbaru apa ya. Maksudnya kalau ada mobil baru launching nih, misalnya yang terbaru apa nih, Wuling Bingo EV itu baru launching, terus di review sama dia, walaupun nggak di harinya pas, tapi jarak 1, 2 atau 3 bulan tuh pasti di review. Atau dia malah nge-review mobil-mobil lama. Contoh Fortuner 2007, coba kalian cari nih Fortuner 2007 Driving Indonesia, yaitu driving sama reviewnya itu ada. Epic deh pokoknya, bener-bener keren. Dan kalau untuk Decargui, Decargui, nah gitu baca yang bener ya. Tapi emang Damayanti sangat bodoh. Jadi Decargui, karena kan tulisannya memang CAR, tapi dibacanya car. Decargui itu memang, saya akui dia nggak banyak drama, drive-nya langsung ya udah nyetir aja gitu, nggak banyak ngecek. Harusnya yang sering dicek itu mesin sama rem. Iya, rem itu paling utama. Kalau mesin rusak, kalian masih bisa ngebenerin, manggil bengkel. Tapi kalau rem belum, ya pilihannya cuma 2. Kalian berhentikan mobilnya dengan paksa, ya, atau siap-siap dengan resiko kalian. Amit-amit.
Tapi untuk menghentikan mobilnya pasti ada ilmunya, itu pasti. Ya. Oke, dan sampai sini aja. Ini bonus buat kalian semua karena saya takut besok nggak bisa upload. Ya. Oke, Pukul sampai 6 lewat sini 50, aja Maruti Suzuki. Seputar. video saya kali ini, dan mohon maaf apabila ada perkataan yang kurang enak didengar, baik yang disengaja maupun tidak disengaja. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye. Layar mati. Pukul 6 lewati. Action ponsel ini. Azad.